Over the previous week, mwezi omwe yangotha dzuloyi, munachitika nkhani zochuluka zedi. Koma imodzi mwa nkhani zomwe zinavuta inali yokhudzana ndi Alfred Gangata komanso kampani yake ya Masters Security ndi bungwe lija la MRA lotolera misonkho kuti bizinesi zikuoneka ngati yavutapo pakati pa mamulumuzana amenewa. Kutsatira kulephereka kumeneko kwabweratu kagulu ka chinyamata komwe kalemba kalata akuti tikufuna tingonena kuti no zomwe mukapanga Gangata nkhanza zimenezozo mumva nafe kuneng'ina ngati zizikhala choncho sitilola zonena kuti iniyo mukhomerere nyamata tikuti pasi panyeka kumafunsabe kuti no gulu limene liso ndelitili zikuyenda motani tayifotokozani bwinobwino ndifake tikufuna tifotokoze motere kunena kuti wiki yathatu kunachitika nkhani yokhudzana ndi Alfred Gangata. Alfred Gangata ali ndi kampani yomwe imatchedwa kuti no Masters Security Services yomwe ndi kampani ya azilonda amapita kumakapereka zitetezo malo osiyanasiyana makampani osiyanasiyana. Now bungwe la MRA lotolera misonkho kuno ku Malawi linapezeka kunena kuti linapereka contract kwa Alfred Gangata ku kampani imeneyi ya Masters Security kuti adzikatetezera maofesi awo ena ndi ena a bungwe limene lili. Kutsatiratu contract imeneyi kuperekedwa kwa Gangata kunapezeka zonena kuti kunatuluka anthu osiyanasiyana kuyankhulapo kunena kuti apereka contract imeneyi chifukwa chonena kuti munthu yamagwira ntchito mboma ndipo yaperekedwa mwachinyengo tikufuna zionekedwe bwinobwino. Anachulukira analaja a bungwe la HRDC, bungwe lomwe limanena kuti limamenyera maufulu a Malawi ngakhalebe ife sitinaonepo ufulu wake ndotino omwe amamenyerawo. Anthu amene waro anakankha nkhani mpaka na pressure kukafika kwa MRA kupangitsatu mkulu wa MRA yemwe ndi Felix Tamblas kuti no angopanga chiganizo chokhasula contract imeneyi kuti no sawapatsanso a Gangata ndi kampani yawo ya Masters Security contract imeneyi. Zifukwa zake anangoti sitikuzani zifukwa zake mungodziwa ziti zimenezo. Izitu zinapangitsa anthu osiyanasiyana kudandaula kunena kuti inu mukuti simuwapatsa wa Masters Security pa zifukwa zotani malinga ndi kunena kuti kampani yakhale kugwira ntchito kwa zaka 15 mwina mukanena kuti sikukwanisa kugwira ntchito inalinso nkhani ina koma anthu akhala agwira ntchito bwinobwino zikukhala motani mumvera ku HRDC ndamene nokwabwera no gulu limeneli lomwe likutchedwa kuti no Concerned Malawi Youth kutanthauziratu pa jawapo kumanena kuti achinyamata okhudzidwa aku Malawi kaya nde limene liso ndilitika magulutu kumangotulukiratu kuti ayi nde akuti iwo abwera ndi chibaluwa chimene muziona pa screen panopo. Ndeto chomwe tipanga apa ndikuwerenga taitoyo kenako tiwerenganso maparagrafu awiri okha omwe tikuona kuti no akhoma zenizenizo ya taitoyo akuti Press statement by the youth movement on the treatment of Mr. Gangata and Masters Security akuti ife rufuno yankhulano tsopano kuyankhula kuchoka ku movement imene ya chinyamata makamakaruza mmene apangira no treat a Mr. Gangata komanso Masters Security. Ndero apa tithamange kupita pa paragraph number 4 pamenepo akuti being a government official does not mean an individual should be punished or denied fair economic opportunities. Likewise, it does not guarantee automatic access to government contracts. What must prevail is fairness, merit, and adherence to established laws and procedures. Akunena kuti kukhala no munthu ogwira ntchito mboma wamkuluso ngaruyo sizitanthauza kunena kuti munthuyo nde kuti no basi azilangidwa ndikumapezeka zonena kuti no akulandidwa mwayi osiyanasiyana kuti no okhudzana ndi zachuma ngati akufuna kupanga zachuma kayani mabizinesi ndi zina zoterozo. Komanso kukhalanso nde kuti iweyo munthu ogwira ntchito mboma wamkulu sizitanthauza zonena kuti nde kuti automatic nde kuti iweyo ukuyenerano uzingolandira macontract onse aboma. Chomwe tikufuna apa ndichonena kuti pazingokhala nde kuti no chilungamo pazikhala chilungamo popereka macontract amenewa
padzikhalanso ndi kuti kuyang'ana kuthekera kwa munthuyo kuti kodino ali nkuthekera lakakwanisa kugwira ntchito imeneyo, ali ndi maumbono oti angakakwanise, komanso ndi kuti kutsatira ndondomeko zonse zomwe zinayikidwa komanso malamulo onse omwe anayikidwa popereka makontrakti amenewawa kuti aziperekedwa pa zione osati chifukwa zonena kuti kuwondera kapena zina zake ayi. Kuchoka pamenepo tithamange ndikupita paragrafu yomaliza yomwe ikuti as youths we refuse to remain silent while one of our own is unfairly targeted. We are closely monitoring the conduct of public officials and institutions, and we are prepared to engage the public through appropriate legal and democratic channels if these injustices continue. Akunena kuti ngati achinyamata tsopano tikufuna onena chani, takana ifeyo kukhala chete pamene mmodzi mwa ifeyo achinyamata wathu akupezeka zoti akupangidwa tageti mosakhala bwino moyipa, basi umampanga tageti. Nde muziwe izi kunena kuti ifeyo ndoti tikuoneka bwinobwino kuti maso athu akumaona bwinobwino, otsatira bwinobwino mmeneno anthu ogwira ntchito mboma ena ake akugwirira ntchito zawo mu madepartment ena ake aboma, ndipo ifeyo tilirede kunena kuti tikatute gulu nonso pano kugwiritsa ntchito njira zoyenerera zovomerezeka ndi malamulo komanso zomwe democracy imavomera kuti ngati izizi zipitirire zachinyengo izi zopanda chilungamo izi zipitirire kuti tipangeno ma action pamenepo tinyeketse pasi pakuti panyekezeni. Hayi muli zambiri lumenemo mwina tingopangaso attach akakuti our message is clear: leave masters security alone, respect due process, protect youth entrepreneurship. Akuti uthenga wathu ndi wa simple, ndionena kuti mwisiye masters security musalimbane nayo, ndekuti pamenepo tifunanso mulemekeze ndondomeko zonse zomwe zimagwiritsidwa ntchito popereka macontract kapena ntchito kwa anthu, komanso tikufuna zonena kuti pakhale kuteteza achinyamata omweno akupanga mabusiness osiyanasiyana ofuna kutukula dziko lino. Nawo mukuona tangotolatula apo ndi apo, koma kalata iyi ine poyamba pamene mmayiona mmarekodi awaso atichanawa, koma ili ndi mfundo zabwino kwambiri. Nde ndingokambabe ine samale kalata yonse kunena kuti akuti iwo angati achinyamata omweno ali okhudzidwa kunoku ku Malawi ndizoti akuona kuti Mr. Gangata zimene asachitikira sizinakhale bwino, za nkhani ya contract sizinayi zabwino zimene zizi, ndipo iwo akufuna kunena kuti ngati Mr. Gangata ndi munthu amene wathandizira ndi kampani yake kulemba ntchito anthu, wakhala kusapota mipira kampani imeneyi, komanso ndi kuti yakhala kupanga zinthu zina zabwino kuthandizira kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Nawo kampani chikupezeka zonena kuti kulandira contract kukhasulidwa chanu mosakhala bwino for anthu ena ake akupezeka zoti basi ngopanga zawo kumeneko kayanza chinyengo kazakhala motani, komano sizinayende bwino pamene papa. Polingalirato kunena kuti kampaniyo yakhale kugwira ntchito kwa zaka ndithu zomafika 15 ukadaulo ali nawo apapa sizinakhale bwino. Nawo maparagrafu ena ndadza tafotokoza za nkhani yakeyo, komano kodi achinyamata amene wawa pa zomwe ayankhulazi tingatolepo zotani? Honestly achinyamatawa akuyankhula zoona and naso ndogwirizana nawo kunena kuti munthu ponena kuti wewe umagwira ntchito mboma sizotanthauza zonena kuti ndekuti nosungalandira ntchito ngati uli ndi ma business kapena uli makampani nzotheka munthu ukhoza kulandira ntchito imeneyo, komano osati mokondedwa ayi. Utsatire ndondomeko ina iliyonse mmene zimene akukhalira. Ndondomekoyo ndimene ingakupange qualify kuti iweyo kuti ndoyenera kulandira ntchito imeneyo kapena ayi. Ukapangidwa qualified pasakhale nako mabwera kumano kuti ayi ngwandale kampani jarumule anthu mmene modza amagwira ntchito mmene modzama azilonda chane amenewo ndona kuti amafunanso ndekuti azilipiridwa, ndekuti alipiridwe kampani kwene izipanga maprofit izigwira ntchito, ikakhala opanda ntchito ndekuti tiwaene poti kampani ifa ikafa ntchito zafa. Ndeno tisiye za ndale zokoko tiziyang'ananso ndekuti mabanja anthu amene akugwira ntchito mmene modza, ngati munthuyo kampani yake siyoyenerera yakanika kukwanisa zimene papanga nde basi tuzilephereke mmene zimene akukhalira. Ndondomekoyo idzikhala yoweruza ndiyoyo osati anthu ena ake.
ndi zomwe akuyankhula chinyamatawa ndizoona ndi sanayime mbali sanatenge mbali ayima pakatikati kunena kuti tungofuna chilungamo chizingoyenda basi ndondomekozi zitsatidwa bwinobwino popereka ntchitozi osati kumayamvera zimene ena akuyankhula kumeneko ndikulakwisa ali mapoints abwino kwambiri. Well done for that akuti